bann telespektater, bienveni dan Deba Klima, inisiativ MCB an kolaborasion avek Rajiv Gandhi Science Centre e Dokter François Gemenne ki li, li parenn sa zoli lavantir Deba Klima. Alor, nou'nn ariv letap kar de final, vous autres. Alor, mo propoz zot se swar, nou al apresie enn kondanse sa kat deba kar de final la, e se parti. Mo demann zot aplodi bien, bien for nou trwa manm di ziri an la personn de Misie Soukdeo Rangoo, a so kote Lion Klash artis e Misie Akshay Kowlessar. Tem ki sa de lekol la pou debat zordi, bizin donn bann dimoun ki finn bizin deplase akoz sanzman klimatik enn stati legal refizie. Le St Mary's West College ki pou reprezant lekip pour, mo invit le trwa zelev vinn rezwenn nou. Lekip kont, se le Mahatma Gandhi Secondary School Solferino. J'invite les trois filles monte lasenn, zot aplodisman. Refizie, se enn term ki nou tande souvan kan koz lager oubien lamizer, kouma pli resaman dan Likrenn. Sa bann la se bann refizie politik. Zot reprezante kat fwa mwin ki bann refizie klimatik. Apre, ena bann migran, ki bann dimoun ki desid pou kit zot pei natal pou al rod enn meyer nivo lavi, enn sertin konfor, souvan pou bann rezon ekonomik. Bann refizie politik ek bann migran ena bann lalwa ki protez zot. Selon bann exper, okenn rezion pa epargne. Ki li dan lenor, ki li dan lesid, seki nou apel sab dan karay, tom dan dife. Enn stati legal ti pou asire ki sa bann dimoun la kapav bouze avek zot pei ek bann lezot gouvernman. Kan enn dimoun vwayaze pou diverti ou pou travay, li ena bann dokiman kouma paspor, let deberzman, viza, tit de sezour. Ek sa dimoun la, li ena enn dat depar ek enn dat retour. Me bann refizie klimatik, li pena enn dokiman presi ouswa enn dat retour. Ki pou ariv zot? Pa bliye ki zot finn kit zot pei, pa par plezir, me akoz zot inn perdi zis tou. Nou tou nou bann imin. Nou tou nou ena enn par dan sanzman klimatik. Nou kapav montre nou imanite si nou akord bann refizie klimatik enn stati legal. Siklonn klas 4, ou donn ou vwazin refiz. Siklonn pase, ou vwazin ankor lamem. Li pa rod ale. Bann zenes ki pe asize la, zot ti pou kontan ki enn refizie vinn res kot zot pou tou letan, partisip dan pran desizion zot lakaz ek partaz zot dibien avek li. Enn pei kouma enn lakaz, ou pa kapav permet ninport ki dimoun vinn res ladan pou tou letan. Li pou enn fardo pou ou. Nou bizin bien kler dan nou latet ki nou pe rode. Konsantre pou trouv bann vre solision dirab ki pou sov imanite ek mama later. Marye pike, fer tou pou redwir emision CO2 ek anpes tanperatir ogmante par plis ki 2 degre, ouswa perdi letan avek term refizie klimatik ki media inn kree. Parey kouma sanzman klimatik finn fors bann konpagni lasirans reget zot term pou ofer sekirite lor loto ek lakaz, kifer nou pa fer parey ar refizie klimatik, kree enn nouvo konvansion dan enn kontex diferan? Inisiativ Nansen ek Konvansion Kampala Linion Afrikin rekonet kestion klimatik, me zot pena enn plan konkre konsernan bann deplasman pli lan akoz monte delo. Pou nou deziem pwin, enn kestion. Kouma pizza inn ariv Lamerik? Bann Italien ti vinn rod zot Leldorado. Seki diferan, se fonksionnman, politik migrasion, ouvertir ek fermetir frontier. Me kontrerman a bann migran ek bann refizie politik, bann refizie klimatik, zot pena okenn stati legal internasional. Zot kapav panse ki lekonomi enn pei pou afekte par refizie klimatik. Me krwasans ekonomik li posib, parski sa bann dimoun la amenn dan zot bagaz zot konpetans, zot lexperyans ek zot potansiel antreprenerya. Si nou pa ed bann refizie klimatik, ki li enn kriminel ou pa, se kouma pa port sekour enn dimoun an danze, e sa li pini ninport kot sa dan lemond. Parfwa, nou bizin pran bann desizion par latet ek pa par leker. Mo bann kamarad dan lot lekip inn soulev bann pwin bien sansib. Alor mwa, mo pou dir ou lor ki bann pwin mo pa dakor. Anou gete ki gouvernman Hollande ek Maldiv inn fer pou konbat deplasman dimoun. Hollande koni kom pei ba. Non la mem dir ou tou, so later anba nivo lamer. Li enn ti pei istorikman a risk pou kouver ar delo. Abe zot ti kapav asiz lebra krwaze, atann ki zot pei nwaye, les bann dimoun sove, apre al migre dan lot pei vwazin kouma Lalmagn. Me non, depi 1953, li'nn servi pli gran teknik engineering pou met anplas bann mezir prevantif inkrwayab kont inondasion. So pep inn aprann adapte. Hollande determine pou vinn enn pei climate proof e non pli enn climate victim. Akord enn stati refizie vedir rekonet bann bezwin vital, proteksion ek asistans ninport ki imin. Bann refizie pou regagn zot dignite, zot pou kapav rekonstrir zot lavi dan bann bon kondision e zot pou osi kapav form parti enn nouvo kominote. Enn stati legal pou anpes bann abi, explwatasion ek diskriminasion ki bann popilasion deplase abitie sibir. Si nou bann gouvernman pa donn zot proteksion, zot pou livre enn existans insertenn ek lekar ant bann ris ek bann pov pou agrandi. Kouma tou sanzman kapav vinn enn preokipasion, me kan lavi enn dimoun menase, pena personn ki pou manz pistas, get sinema. Nou tou ena enn responsabilite moral ek imaniter. Ena enn sitasion d'enn antropolog, Claude Lévi-Strauss, ki dir, enn imanis pa get zis li, me li met lemond avan lavi, lavi avan bann zom, bann zom avan so prop fierte. Emision CO2, resofman later, sanzman klima, sa bann mo la fatig latet, non? Ek lor la, azout refizie klimatik. Eski nou pe rod trouv enn solision ouswa kre enn nouvo problem? Akoz sa, pou nou, pa bizin donn bann dimoun ki finn bizin deplase akoz sanzman klimatik enn stati legal refizie. Kifer? Parski se plito bann prekosion ki pli inportan pou atak problem la depi so sours. Mo rezim seki Jessina inn dir. Premie, refizie legal gagn tou drwa enn sitwayin. Me tiombo, sa kapav sanz destin enn pei par zot drwa de vot ek par zot konportman. Enn stati koumsa pou pli ogmant defet fas a sanzman klimatik. Sa, li kapav afekte moral bann dimoun ki pe lager toulezour pou pa deplase ek res dan zot pei. E la, bien evidaman, mo panse travay pou dir, dir, dir pou le manb di ziri. Mo tourn mwa zisteman ver Misie Rungoo. Donn nou enpe ou linpresion, kouma nou viv, kouma ou'nn viv sa premie sesion la. Bravo, le de lekip, hein, zot finn diskit enn tem bien sansib, hein, parski nou pe koz plito lor refizie klimatik. Saint Mary's inn bien diskite, inn koz enn tipe, donn so bann argiman ki fer bizin donn enn stati legal bann refizie, ki bann problem zot pe fer fas dan zot pei. Lot lekip, kote MJSS, zot finn koz boukou, sirtou lor laspe prevansion ki kapav fer, bon, ki bann pei kapav, bann mezir kapav aporte lor bann soz. Donk, all these, tou sa bann soz la, se bann pwin bien pertinan, me, kouma nou pe dir, nou pa kapav anpes sanzman klimatik take place. Li pe arive, li. Pou definitivman pou ena sa le problem de refiz klimatik. Kouma nou kapav atenie li, sa enn lot zafer. Mo panse tou le lekip inn fer bien. Bann ti zil ki'nn perdi zot teritwar kan nivo lamer monte, bizin kapav gard zot souvrennte. Par le Forest Side SSS Girls, bann la pou reprezant lekip pour. Ena lekip kont ki pou reprezante par lekol Saint Mary's College de Rose-Hill. Dapre Nasion Zini, sink leta, Marshall Islands, Kiribati, Nauru, Tuvalu ek Maldiv pou et sibmerze an 2100, ek sa pou kre 600 000 refizie klimatik san leta. Samem pli gran trazedi enn pei, enn nasion kav soufer. Nou, nou dir non. Mem si sa bann ti zil la perdi zot teritwar, zot bizin kapav gard zot souvrennte. Nou, nou dir ki inn ariv ler pou redefinir souvrennte. Sa bann kriter la ti fer an 1933, pandan Montevideo Convention. Savedir 90 bann ane de sela, vous autres. Kan ti pe vann dipin pou 5 sou ek enn bal lafarinn ti zis 5 roupi. Aster dir mwa ki zot gagne ek sa kantite kas la. Avan mo kit zot, les mo dir zot enn zafer. Enn zour potansielman, Moris kav koule kouma Titanic. Ek nou pou san leta, dezespere, parey kouma Rose ti ete kan li ti perdi so Jack. Mersi. Li inportan ki nou met nou pwin lor nou i koumansman mem, pou fer konpran ki si enn ti lil perdi so souverennte, an okenn ka li pe renons a limanite, lidantite, krwayans ek konviksion so popilasion. Lapert enn teritwar koze par monte lamer ena enn inpak signifikatif lor popilasion bann ti zil, kan nou pran an konsiderasion diminision bann resours, ogmantasion bann migrasion intern ek deteriorasion bann infrastriktir. Selon Labank Mondial, nou bizin kont pa mwins ki 216 milion dimoun ki pou bizin imigre an rezon sanzman klimatik, pou deplas zot dan zot prop pei disi 2050. Ainsi, maintenir enn souverennte kapav vinn enn fardo, parski zot pou bizin asim responsabilite sekirite ek bienet zot popilasion, malgre enn realite anvironnmantal ki pe depas zot. Dan Lamerik, bann la pe fer Willow Project, pe drill delwil dan Antarktik, ki pe fer otan polision ki 200 milion lot osi lor larout pa pe fer. Ek nou, nou pe viv isi dan bann ti zil, nou pe gard nou lanvironnman, nou pa pe fer polision, nou pe fer deba klima. Ek nou bizin pran zot nasionalite, vinn parey kouma zot, al res dan zot pei, bouste zot ekonomi, kan zot koul pou nou. Be li pa bon, to pe bles santiman dimoun isi. Aster, si nou pe bouz depi dan nou pei, nou perdi sa kiltir dan sa pei la. Dir mwa ki pei fer sega morisien, nou dal pouri ki nou manze, sa dite pir ki nou bwar la. Dan Lenn zot kapav dir li parey, me li pa parey, li pa exakteman parey. Sa kreol ki nou koze la mem diferan. Lot pwin ki zot dir se enn fardo. Enn mo pou servi sa fardo. Li pa enn fardo lor gouvernman, se pa lor pe inport pou pran responsabilite so lepep. Parski so lepep sa, li'nn pran langazman pou sa. Zot pe dir li enn zafer konplike, li pou ouver bwat Pandor, akoz bann dimoun pou bizin rod zot, pran lot nasionalite, se pa ki ete. Be perdi mo pei mem, li enn zafer konplike. Perdi mo idantite mem, enn zafer konplike. Be kan li konplike, ki to pa fer li? Kifer nou lager pou abolision esklavaz, kifer nou lager pou egalite de fam, sa si ti konplike. Ti kapav les sa koumsa mem. Nou si nou Morisien, enn zour nou kapav perdi nou leta nou si. Be ki to pou dir? To Sinwa, to Bangladesi, to pa Morisien twa. Pans bien. Mo dakor, souvrennte, li konsidere kouma enn fierte nasional pou boukou ti zil. Li zot lidantite, li zot kiltir. Me eski ou panse ki kan bizin fer fas a enn katastrof natirel sa lanpler la, ki pou defini lasirvi enn nasion, zot kapav permet zot fer pas zot lafierte devan? Si nou konpar sa problem la ek enn tsunami, enn tsunami li pou raz ninport ki lil an enn instan, san ki nou pa kapav fer nanye. Me ki diferans ena ek sa, ek enn tsunami? Diferans se ki la, nou kapav prepare. Nou ena loportinite pou azir ek abandonn souvrennte, li premie pa ki enn pei kapav fer pou diminie linportans dega sa tsunami modern ki pe aprose. Kan enn zil renons souvrennte, li vinn boukou pli fasil pou gagn led bann pli gro pei ek bann kominote, gras a enn meyer proteksion ek enn meyer rekonesans internasional, enn led ki vreman bizin. Nou'nn trouve, se kan abandonn souvrennte fas a monte delo ki bann ti zil pou ena enn sans sirviv e gard zot latet or delo. Kouma nou tou nou'nn trouve, nou bann kamarad inn kas zot latet kont miray pou prouv nou invalid. Me les mo fer zot rapel kifer nou bizin kontigne gard nou souvrennte. Aster, si kan nou pei pe koule, nou perdi nou souvrennte, be zot pa panse inn ariv ler nou redefinir souvrennte? Sa ti enn term ki ti etabli an 1933. La nou an 2023, vous autres. Ki lepok sa? Mo pa krwar ki nou bann loponan ankor get film nwar blan. Eski zot, antan enn Morisien, zot aksepte perdi sa liberte ki zot ena la? Zot aksepte perdi sa lindepandans ki zot ena aster la la? Zot aksepte perdi zot lidantite premie dabor? Deziem zafer, eski zot panse nou, nou bann anset inn lager tousala pou ki demin, lakoz lezot pei so fot, nou, nou perdi nou souvrennte, nou perdi nou lindepandans ankor enn fwa? Pans bien. Kan enn pirog ki finn perdi so ma e ki pe voge dan nean limansite losean, dan latant ki enn navir pase, sirvi se sel panse ki efler lespri so lekipaz. Kouma nou finn trouve atraver sa deba la, monte delo se enn fenomenn ki afekte grandman bann ti zil. Lane apre lane, zot ti teritwar kontign raptise. E fas a realite kot zot bann resours pe kontign disparet, prezervasion souvrennte, se pa seki pe tourmant lespri sa bann dimoun la. Non, se zot sirvi. Mo le rasir lekip advers lor enn pwin. Nou konsian ki nou bizin respekte bann drwa imin, me li inportan konpran ki lapert souvrennte pa pou port okenn latint lor nou drwa, lor nou lopinion, lor relizion ki nou pratike ou kiltir ki nou swiv. Lapert souvrennte pa pou anpes enn dimoun kontign fer parti enn kominote. Okontrer, zot pou kapav form bann lalians avek lezot pei pli devlope e partaz zot bann resours e konpetans pou fer fas sanzman klimatik. E la, mo tourn mwa ver bann manm ziri, lekipaz ziri, parski mo trouv bann la, zot lizie pe sort gro, pe fer bann ti reaksion. Mo tourn mwa ver Lion Crash, dir nou inpe Kouma to'nn viv sa deba la, twa? Mo tourn mwa ver bann tifi, dabor, pou dir bann tifi, be, zot pe donn mwa bann lide, hein. Wi, mo krwar inn ariv enn moman kot nou bizin esey pans a Premie Minis fam. Zot telman konvinkant, zot telman ena lasirans e dir seki bizin dir, kouma bizin dir, avek mo ki bizin dir, sirtou avek le kreol. Avek kreol ki bizin servi pou fer tou dimoun konpran. Sa kreol la, la, ki zot inn servi la, sa kreol la, ke se swa enn avoka, ou mem enn zanfan ki sorti dan site kot mwa, toulede inn konpran la. Parski zot inn servi kreol ki bizin. Le garson ki pa'nn les zot Nou pa bliye bann garson. al dan sa vag de fi la, parski bann tifi inn vini, vraw, vraw, vraw. Me bann garson inn fer prev dintelizans kan zot inn res diplomatik. Zot konn zot size, zot kone ki zot pe vinn dir, zot pa bizin fer le show, kouma sipa kisannla, parski zot la pou fer nou konpran enn pwin diplomatik. Wa, ayla bann frer, zot konpran la. Tem: bizin ankouraz ek fasilit migrasion kouma enn stratezi adaptasion lor sanzman klimatik. Les trois filles du collège Renaissance ki mo pou invit sur scène pou reprezant lekip. Pour l'équipe contre, c'est le Royal Collège de Curepipe. J'invite les trois garçons pour monter. Premierman, migrasion li ofer oportinite finansie ki ed bann popilasion vinn pli rezilian fas a degradasion de nou lanvironnman. An 2022, Labank Mondial raporte ki bann migran inn avoy 794 bilion dolar dan zot pei, ki kat fwa plis ki ed bann pei an vwa de devlopman gagne. Dezieman, migrasion li kapav benefik pou bann pei dakey. Bann migrasion, zot aport bann nouvo konpetans ki kontribie a lavansman ek devlopman ekonomik pou bann pei dakey. UNESCO al pli lwin ek dir nou ki bann refizie kre lanplwa. Akimilasion de tou sa bann stres klimatik la pou vinn enn fors direktiv pou ogmant migrasion klimatik rapidman dan lemond an antie. Nou bizin prepar nou a fasilit migrasion kouma enn adaptasion fas a sanzman klimatik, ek non pli kouma enn repons kan ena enn katastrof. Dabor, li indeniab ki boukou bann dimoun ki bizin deplase, zot pa fer sa par zot prop volonte. Enn etid mene par The Concern USA inn trouve ki laos 70 milion bann imigre pa ti anvi bouze. Se bann sirkonstans ki inn fors zot deplase. Sa bann dimoun la bizin les deryer zot tou zot bann atasman emosionel ek tou zot bann souvenir ki zot ena dan zot pei. Zot mem kapav santi zot debousole ek perdi kan nou met zot dan enn nouvo pei. Mo poz nou bann kamarad de lot kote enn ti kestion. Kouma zot ti pou resanti si nou ras zot depi lakaz zot mama, depi zot pei, kot tou zot bann pros reste, ek nou met zot tousel dan enn lot pei? Eski zot ti pou kontan? Zot trouv sa enn mezir ki nou bizin ankouraze? Aster kan pe koz migrasion, nou bizin pa bliye ki laplipar bann imigre vinn depi bann pei defavorize. Me sa bann imigre la, souvan defwa zot pena mwayin pou deplase. Donk, gouvernman bizin alwe enn gran som darzan pou fasilit migrasion ek, par konsekans, pou ena enn deplasman an mas. Boukou dimoun panse ki bizin ankouraz migrasion akoz zot panse ki lavi la pou tro bon net. Me selman, li pa toultan leka. Kondision lavi bann imigre, li sagrinan, bann la fer fas a boukou bann inzistis. Souvan defwa, zot marzinalize par lasosiete ek bann dimoun mem pa respekte zot. Nou get bann ka bann Chagosien. The Guardian dir nou ki 1000 a 2000 Chagosien vinn Moris. Sa bann dimoun la inn relokalize ek zot pe viv a Roche Bois an se moman. Me eski sa bann dimoun la viv enn lavi dign? Eski zot trete dan mem manier ki bann Morisien trete? Pli inportan ankor, eski sa bann dimoun la viv enn lavi ki zot ti anvi viv? Ena bann persepsion atraver lemond ki mal inform bann dimoun ek prezant migrasion kouma enn problem. Sa challenge persepsion ki zis bann dimoun ris ek edike ki migre. Bann refizie an Erop, porte par bann media kouma enn problem, UNESCO inform nou ki, anefe, Lerop li abrit zis 6% de bann refizie global, konpare a 39% dan Mwayen Orian ek Lafrik di Nor, 29% dan lezot plas dan Lafrik. Pou kominote la progrese, migrasion li aport soufrans ek li servi kouma enn exkiz pou pa prezerv gagnpin de bann kominote. Li pa zis ki nou met tou dizef dan mem panie, an mizan zis lor prezervasion ek adaptasion. Me nou bizin prepar nou pou lepir, ki nou kapav mie zere tout evantialite dan lefitir. Nou bann kamarad pe dir ki kan dimoun pou migre, li pou enn oportinite pou bann pei ot. Dimoun pou vinn pli rezilian, li pou amenn travay. Me les mo dir zot, sa bann dimoun ki bizin bouze la, souvan se bann dimoun ki'nn viv dan bann pei defavorize. Zot pa'nn gagn akse a ledikasion ek zot pena kalifikasion. Ale, fer koumadir ena bann dimoun konpetan parmi zot. Me seki arive souvan, se zot fini par et explwate. Zot pe dir bouze. Be kot nou bouze? Ena enn lefe ki nou apel lefe El Nina, El Niño. Seki vedir ki si dan enn pei ena lasesres, kouma zot dir, ena dezertifikasion, be dan enn lot pei, par defo, laba ena gro lapli, ena tifon, ena siklonn intans. Seki vedir ki dan enn fason ou enn lot, laplipar bann pei li touse par resofman klimatik. Dapre la MCC, 85% bann pei lor later pou touse par resofman klimatik. Me kan sa bann dimoun la pe bouze pe al enn lot pei, zot bizin pran konsiderasion ki laba si zot pou resanti bann lefe sanzman klimatik. Nou bann kamarad pe montre ki migrasion se enn form dadaptasion a resofman klimatik. Me les mo dir zot, nou pa pe rezoud problem la, nou pe zis sove depi problem la. Bann mezir mitigasion pa pou evit sanzman klimatik. Nou pou kontign viv bann klima extrem ki pou afekte tou dimoun dan enn fason ou enn lot, mem apre lan 2100. François Gemenne, an 2022, dir dan enn expoze a HEC Paris ki nou nepli ena leswa ant mitigasion ou devlop bann mezir dadaptasion. Li deza tro tar pou evit sanzman klimatik. Alor nou oblize fer tou seki nou kapav pou diminie inpak de sanzman klimatik e mintenir enn anvironnman vivab. Bann organizasion kouma UNESCO, OIM, Labank Mondial e tan dot pou kapav akonpagn tou bann migran dan zot bann demars pou enn tranzision pli imenn e ed pou devlop bann kad ziridik pou migran. Me sirtou, migrasion pou evit konfli ek lager pou bann resours dan enn fitir ki paret tre sonb. Aster kan dimoun pe bizin migre, li pa par zot prop volonte. Nou pe derasinn zot depi zot pei, depi zot pwin dankraz. Zot pa kone ki lavenir pe rezerv zot. Ek bien souvan, sa bann dimoun la, zot trouv li konplike pou integre enn nouvo sosiete. Ek zot fer fas a boukou inegalite sosial. Osi, zot trouv li bien konplike pou gagn enn travay e gagn lakaz. Anefe, sa bann dimoun la pou amenn bann kondision de vi inimenn. Nou, zame nou ti kont lide dadaptasion pou resofman klimatik. Me nou sel bi, se fer dimoun konpran ki migrasion, li pa solision ki nou, nou bizin. Se relokaliz tou dimoun ki viv dan bann sitiasion de prekarite, li pa lozik. Li zis enn rev ki nou pa pou kapav realize. Akshay kapav donn nou so linpresion, kouma li'nn viv sesion di zour, Akshay? Wi, donk ti enn match tre dispite, zot tou inn avans bann pwin tre valab. Lekip Renaissance, mo'nn bien apresie bann statistik ki zot inn done, zot inn sit boukou rapor, boukou dat osi ki zot inn done, ase resan. E kouma Misie Rungoo ti pe dir, ena pa mal framework ki existe, kouma Cancun Framework, ki'nn met migrasion kouma enn stratezi adaptasion ki zot ti kapav site. Mo panse sa ti kapav interesan pou zot. De lot kote, Royal Curepipe osi, zot inn koz zistis sosial, drwa imin, ti enn pwin tre inportan. Me osi, de lot kote, zot ti kapav mansionn bann dat, parski bann dat inportan kan nou sit bann rapor internasional, etsetera, parski nou bizin plas li dan letan. Setadir, parey kouma lakonesans, lasians, li evolie avek letan, bann sif ki ti ena 10 an de sela, li nepli parey. Donk, zot inn sit boukou lexanp, me zot pa'nn donn bann dat exak. Donk, sa osi ti kapav zis enn ti pwin dameliorasion, bien minim. Donk, overall, mo'nn tre bien apresie le deba. Bravo. Tem, bann popilasion ki res dan bann landrwa ki kapav inpakte par sanzman klimatik bizin kapav al res enn lot plas ou enn lot pei. GMD Acha State College, aplodisman pou le trwa fiy ki mo demann vinn rezwenn nou sir senn, Dokter Régis Chapron SSS, le trwa garson. 860 milion dimoun pe fer fas a bann danze lie a sanzman klimatik, tel ke enn os dan nivo lamer, enn os dan tanperatir, bann presipitasion ek bann inondasion mertriyer, lasesres ek mem glisman de terin. Alor, li vinn enn menas direk a lasirvi de sa bann dimoun ki res dan bann rezion a o risk la. ki nou apel bann zonn rouz. Dabor, nou pa pe dir ki relokalizasion bizin fer a tou pri. Non. Zordi nou pe dir dan le deba ki se sa bann dimoun ki res dan sa bann zonn rouz la, ki pe sibir bann lefe de sanzman klimatik, se zot ki bizin et deplase. Nou pran lexanp de bann abitan de Rivière des Galets. Sa bann dimoun la, zot res dan enn stres konstan kan zot trouv erozion de zot later swit a bann vag kolosal. Mo kone ki lekip advers pou koz lor adaptasion kouma enn alternativ. Me adaptasion a ki kou? E ziska kan? Ek le pli to ki nou realize ki migrasion li neseser, le pli vit nou pou kapav met an plas enn plan daksion. Eski ou okouran ki lalwa internasional pou bann refizie pa mem rekonet bann refizie klimatik kouma bann vre refizie? Zot pena mem drwa imin ki bann lezot refizie ena. Ou kone ki savedir sa? Savedir, zot pena okenn laport pou tape si dime zot ena problem kouma vol, viol, diskriminasion ek explwatasion. Kouma Dokter François Gemenne ti dir, migrasion klimatik, li afekte boukou dimoun ki pov, vilnerab, malad ek ki bann dimoun vie ek sirtou bann madam. Biensir, sanzman klimatik enn realite e nou pa kapav ignor bann dimoun ki pe mor akoz sa. Alor, nou bizin okontrer trouv bann vre solision ki pou dirab ek efikas. Enn solision dirab, se met lanfaz lor diminie nou carbon emission. Tou pei, tou dimoun bizin fer enn zefor. Lame dan lame, se koumsa ki nou pou reisi. Ki zot dir? Mo adverser inn dir ki nou pe admet enn defet kont sanzman klimatik. Me li pa enn defet, nou pe deplas sa bann dimoun la. Bann eta insiler ek bann ti leta, zot, zot pa responsab sanzman klimatik. Zot bann viktim. Zot osi inn mansione bann violasion de drwa imin. Me li enn violasion de drwa imin ki nou deplas sa bann dimoun la pou zot sirvi, pou zot sekirite? Enn violasion de drwa imin ki nou bouz zot, ki nou deplas zot pou ena bann meyer kondision de vi? Non! Okontrer, se labaz mem de drwa imin. Nou pe fer sa pou ki zot gagn bann meyer kondision de vi, pou ki zot kapav sirviv. Me mo poz enn kestion. Si dan nou lekol JMDHA ti ena inondasion, bann Dokter Régis Chapon pa ti pou akeyir nou? Parski nou, nou ti pou akeyir zot lebra gran ouver. Bon, pou koumanse, mo bizin fer mo ladverser konpran enn zafer. Dapre le Geneva Convention e le 1951 UN Refugee Convention, ki touzour valab azordi, zot pa rekonet bann, seki nou apel le term sanzman klimatik refizie, li pa existe devan lalwa internasional. Donk, eski zot kone ki zot pe koze? Donk, mwa, mo dir zot, avek mo lekip, nou, nou mintenir ki sove, li pa enn solision, parski li pa amenn ameliorasion. Nou, nou dir, nou bizin adapte, trouv solision pou konbat le sanzman klimatik e anmemtan protez nou later natal. Finn ler zot met lame dan lapat e investi dan bann leta insiler, investi dan sa bann pei la, pou zot kapav sorti de sa problem sanzman klimatik la e anmemtan konbat le problem. E nou bizin protez nou later parski li ranpli de resours natirel ki nou pa kapav nek kite koumsa. Donk, mwa avek mo lekip, nou mintenir ki nou bizin protez nou later tout an konbatan le sanzman klimatik. Mo lekip ek mwa, nou sertin ki bann deplasman, li pa zis neseser, me li ofer bann avantaz konsiderab a bann popilasion konserne ek sosiete an zeneral. Sanzman klimatik, li enn problem irzan. Efektivman, nou pe resanti so lefe dan plizier kominote otour dimond. Eski zot ti kone ki 11 fami dan Quatre Sœurs inn bizin deplase a Camp Ithier akoz bann glisman terin? Sa bann fami la, odebi, zot ti mitize, me finalman, zot inn tom dakor. Alor, sa demontre ki wi, li difisil pou nou sanz nou lanvironnman, me kan li enn kestion de vi ou de mor, nou bizin pran enn desizion ki pou dan lavantaz nou fami. Apre, kouma nou kapav dir pou ena enn pert de kiltir? Nou bann anset inn sorti depi Lazi, Lasinn, Lafrik, Lerop, zot inn travers de milie de kilomet dosean pou vinn Moris. Me ziska zordi, nou ankor swiv bann tradision. Si demin mo vinn kot zot, mo dir zot bouze, zot pou dakor? Me mo panse mo bann kamarad inn dir ase, kifer sa pa enn mem solision. Li insiltan nou apel sa enn solision, akoz enn solision bizin amenn enn ameliorasion. Ki sa, li pa amene. Mo kamarad inn dir boukou ki bann refizie la pena drwa imin, zot pa mem gagn rekoni a nivo internasional, ek nou pe anvi amenn sa, enn sistem ki pena kad legal. Sistem la, li otan frazil ki sa. Sa sistem la, li bizin enn gro resours finansial ki nou sinpleman pena. Mo kamarad inn bien tous lor sa. E osi bann gro problem santimantal. Nou pran lexanp, bannla pe soufer, zot pe plore, zot pe anvi retourn dan zot pei. Ou kone kisannla koze? Bann Chagossien. Ou kone ki'nn ariv zot? Mo mintenir lor de pwin ki lame dan lame, nou pou sorti vinker kont sanzman klimatik, e osi lor nou moto ki nou pa kapav sove, me par kont bizin kapav adapte. Ayla, mersi pou zot latansion. Mo tourn mwa ver le ziri, nou al get inpe linpresion bann ziri. Lion Klash. Kouma zot fer pou ariv metriz otan pwin an zetan enn ti koudey koumsa, apre get nou pandan preske tout longer zot koze? Sa prouv zis ki zot inn travay dir. Me touzour est-il, kouma zot fer, hein? Mwa, pou mo retenir enn tex, sa pran mwa 6 mwa. Mo dir mem petet avek laz, me non. Mem kan mo ti zenn, li ti parey. Donk, waw, zot tou sinpleman merveye. Zot fer mo leker kontan kan mo trouv lefe ki enn ti moman la, zet enn ti koudey, apre lev latet, kontign koze. Reget enn kou, zot aprann enn sante par ker, se sa? Zot ekrir li kouma enn sante, apre zot sant li, se sa lespri. Me super, kontigne ainsi. Fred Sakour Danse, kar de final Deba Klima. Kouma zot inn viv li seswar, bann zanfan finn fer enn performans exsepsionel lor bann diferan tem Deba Klima. Pou laswit, ena kat lekol ki pe al pou demi-final. Donk, randevou res dan Lindi, 20h30, lor MBC2 ek MBCSat. Nou zwenn.